ʻA ia ko ʻetau lēsoni hono fā eni, ʻe Tokāteline ʻo e Tohi Tapu. ʻOku fakaʻamu ke tau tokanga ki he ngaahi pole, pe ko e ngaahi lau kovi ʻoku fai ki he Tokāteline ʻo e Tohi Tapu. Sai, ko e foʻi tefitoʻi moʻoni ena ʻe fokotuʻu ʻi he fakalelei lotu ko eni ʻoku tau ako ki ai he kalasi hono ua, ʻa e sola scriptura, pe ko e Tohi Tapu pē ʻa e mafai ke fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he lotu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ē, ko e lau ko ē ki he lotu, ko e meʻafua ia ʻetau lotu ʻene tonu mo ʻene hala, ʻene moʻui mo ʻene mate. ʻA e fakahinohino ko ē ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. Pea ko hono fakalea ko ē ʻa e anga e fekauʻaki ko ē hotau fakamoʻui, pea mo e Tohi Tapu, mo e mafai ʻo e Tohi Tapu ʻoku pehē. ʻI he kelesi ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi, ʻoku fakamoʻui ai kitautolu ʻi he tui ʻataʻatā pē, ʻaki ʻa e tala ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku fakafou mai ʻi he Tohi Tapu ʻataʻatā pē. ʻA ia ko e sola scriptura, sola gratia, sola grace, grace alone, faith alone, scripture alone, ē? Ko hono fakalea he tama ko ē, tama ko D.A. Carson, ko hanga pē ʻo quote mai hē. Ko e kelesi pē ʻa e makatuʻunga hotau fakamoʻui. Ko e tui ʻataʻatā pē ʻa e founga ʻo hotau fakamoʻui. Pea ko e Tohi Tapu ʻataʻatā pē ʻa e mafai ki he tui mo e fakamoʻui. Ē, ko e Tohi Tapu fakahinohino kiate kitautolu, ko e, ʻa e mafai ke tau tui, ke tau maʻu ʻaki ʻa e fakamoʻui. Sai, hā leva e ngaahi fakakaukau hala ʻoku hū mai ki he siasi, fekauʻaki mo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻasi pē ia ʻaho ni, ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa te mou toe tānaki mai. Ko e ngaahi fakakaukau ʻe 10 ʻoku ou toʻo mai ke tau sio ki ai ʻi he kalasi ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e Tohi Tapu ke akonekina kitautolu he kuonga ni. Meʻa eni naʻa tau sio ki ai he kalasi lēsoni hono tolu. Naʻa ku fakaʻamu pē au ke kiʻi fakaikiiki ange ai koeʻuhi, he ko e taha eni e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ou ongoʻi ʻoku aka loloto ia he kakai ko eni ʻoku nau poupou ki he ngaahi meʻa ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. He ko e tama pē naʻe ako fakataha pē mo mautolu ʻi Siaʻatoutai. Tokolahi taha ko e kau ako Siaʻatoutai. Pea ko e meʻa ʻoku fakaloloma ai, pea fakatuʻutāmaki ai e meʻa ko eni. Ko e hā e kau tama ko eni mo honau mafai ʻo pehē ko e kau tama naʻe ako ʻi Siaʻatoutai. Pea ʻoku nau faifekau, ʻo nau tala ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaonga e Tohi Tapu ke akonekina kitautolu he kuonga ni. Ko e meʻa naʻa tau ʻai ai ʻetau foʻi kalasi makehe ʻi he uike kuo ʻosi, ke tau sio fakaikiiki ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku tau pehē ai ʻoku ʻaonga e Tohi Tapu ke lea kiate kitautolu, he ʻoku lea mai ai ʻa e ʻOtua ki he siasi mo e kakai kotoa pē, ʻi he kuonga kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou, te mai pē potu folofola ʻe tolu ko ē fakamanatu ʻaki ia. ʻOku ʻikai lea mai pē ʻOtua he Tohi Tapu, Hepelū vahe 1 veesi 1, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa, he kau palōfita, ʻa ia ko e talanoa e Fuakava Motuʻa. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, naʻa ne folofola mai kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻA ia kapau te ke fakakaukau ki he hisitōlia, vaeua mālie pē hisitōlia. Ko e kuonga muʻa, naʻe fakakongokonga, pea anga kehekehe. ʻI he Fuakava Motuʻa, mahino naʻe folofola kia Mōsese mei he fuʻu loto ʻakau talatala. Folofola ai kia Pēlami mei he fuʻu hoosi. Folofola ko ē kia Pelisasa naʻe fai ia ʻaki e tohi nima he holisi. ʻUhinga pehē ʻa e fakakehekehe, mo e anga kehekehe, mo e fakakongokonga, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he mātuʻa, ʻi he kau palōfita, ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ko e kuonga ko eni ʻoku tau nofo mai talu mei hono ʻaloʻi ʻo e ʻAlo ʻoku ui ia ko e fakaʻosi ʻo onoʻaho, pe ko e kuonga fakamui ia. Talamai naʻa ne folofola mai kiate kitautolu ʻi he ʻAlo. ʻA ia, ko e folofola ko e ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he kuonga fakamui ko eni, vahaʻa taimi ko eni ʻoku ui ko e kuonga fakamui ʻi he Fuakava Foʻou, ko e vahaʻa taimi ia mei hono ʻaloʻi ʻo Sīsū ki heʻene toe hāʻele mai. ʻA ia ʻoku tau nofo eni he vahaʻa taimi ko ia, ko e taʻu eni 2025, ʻa ʻetau nofo ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho. Pea ʻoku kei folofola pē ʻa e ʻAlo kiate kitautolu, ʻo folofola mai kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. Loma vahe 15 veesi 4. ʻIlonga ʻa e meʻa naʻe tohi muʻa, naʻe tohi moʻotau akonekina. Koeʻuhi ko e meʻa ʻi he fakakātaki mo e poupou ʻoku fai ʻe he folofola, ke tau maʻu ai ʻamanaki lelei. Manatuʻi kapau ʻe ʻikai e Tohi Tapu, ko e ʻamanaki noa pē, mo e fakatuʻakovi pē ʻoku tau maʻu. Koeʻuhi ko e Tohi Tapu ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu, ʻi he fakataumuʻa ʻetau moʻui ki he langi. ʻOku ʻikai ke ō kotoa pē kakai kotoa ki he langi, ka ko kinautolu pē ne fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, pea ne nau fou ʻi he ʻū mamahi lahi. Manatuʻi ko e ʻaho ni ʻoku foʻi siasi ia mo e kakai lotu ia ʻo fakatangaʻi kitautolu meʻa ʻoku tau tali e ngaahi meʻa ko ena ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Foʻi siasi ia ʻo fakatangaʻi ʻoku tau lea tautolu, tau hanga tautolu tali ngaahi meʻa ko ē ʻa māmani, koeʻuhi ke toe fakatangaʻi kitautolu ʻe māmani. Ka ko kitautolu ʻoku tau kei tuʻu he Tohi Tapu, ʻoku ʻilonga pē ʻoku fehiʻanekina kitautolu, lauʻikoviʻi, talakeheʻi, mioʻi, koeʻuhi he fehiʻa kakai ʻiate kitautolu, ko ʻetau kei tuʻu lea ʻaki ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. 2 Kolinitō vahe 10 veesi 6 mo e 11, naʻe ʻuhinga hono hiki ʻo e Tohi Tapu, ke fakataipe kiate kitautolu, ke ʻoua te tau hoko ko e koto holi kovi ʻo hangē ko kinautolu. Naʻe ko e talanoa ena ʻa Paula ko ē ki he meʻa ko ē naʻe hoko ki he fuʻu kakai ko ē naʻe fononga he toafa mo Mōsese, nau lāunga, naʻa nau tauhi ʻaitoli, nau fai angahala, nau feʻauaki, naʻa nau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua. Naʻe Paula ko e ʻuhinga ngaahi meʻa ko ē ʻoku hiki tohi. Pea tatau ia mo e kuonga kau palōfita. Kuonga kau palōfita, mo e kuonga e kakai naʻe ʻikai ke nau fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku hiki ngaahi meʻa ko ia ke fakataipe kiate kitautolu ke ʻoua naʻa tau hoko ko e koto holi ki he kovi ʻo hangē ko kinautolu. Pea naʻe hoko kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko e fakataipe, pea naʻe tohi mo ta naʻinaʻi ʻa kitaua kuo ta fenāpasi mo e aofangatuku ʻo e ngaahi kuonga. ʻA ia ʻoku toe taaʻi mai pē ʻe Paula e foʻi meʻa tatau ko ē ʻasi mai Hepelū, ko e aofangatuku eni ʻo e kuonga ʻoku tau nofo ai talu e hāʻele mai ʻa Sīsū. Ē? Tau nofo he aofangatuku ʻo e kuonga. Ko hono ua, ʻoku fuʻu mahino ʻaupito he taimi ni ʻoku filifili pē he siasi e ngaahi konga e Tohi Tapu ʻoku nau tui ki ai. Hangē ko e ngaahi tohi laufolofola fakaʻaho fakasiasi. ʻOku hangē pē ko e poleʻi mo tō, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tohi laufolofola fakaʻaho fakasiasi. Ka ko e pole ia ʻo e meʻa ke ʻoua te tau fakangatangata ʻetau lau ki he fanga kiʻi meʻa pē ko ia. Hangē ko e lēsoni fakasāpate. Manatuʻi ko e lēsoni fakasāpate ko eni ʻoku fetakai ai ʻetau siasi, ko e lēsoni tatau pē ia he taʻu ʻe tolu. Ko e taʻu pē hono tolu, toe fou mai e lēsoni pē naʻa tau ʻosi ai. ʻOku ʻikai pē ke toe, ʻoku ʻikai ke kakato e Tohi Tapu ʻi hono lau. Pea ʻoku ʻikai ke uki ʻe he siasi hono kakai ke nau lau kotoa e Tohi Tapu. Pea tau hanga fakalotolahiʻi e kakai ke nau lau ʻa e kotoa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e sio pē au mo e kiʻi tohi ko eni Maamaʻanga, ʻa e meʻa, ʻa e Tōkaikolo e Maamaʻanga. Pea ʻoku ou sio he tohi meʻatokoni fakaʻaho ko eni ʻa e Scripture Union. Ko e mo e tohi ʻa e Uēsiliana, ʻoku ui ko e Fakaneifua, ko e pe ko e hā, ko e ngaahi ʻilo pe ʻoku kei lele. Ka ko e ʻuhinga, ko e pole ia ʻoku hoko he ʻaho ni. Filifili pē he kakai e meʻa ke nau lau mo e meʻa ke nau tui ki ai, pea ʻoku ʻikai leva ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e toenga ʻo e Tohi Tapu e meʻa ʻoku taau ke tau tui ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e palopalema lahi taha eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tali e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tali e malanga mo e faifekau e kakai fefine. Ko hono ʻuhinga ia e tali ngaahi meʻa hangē ko e vahe hongofulu ʻi he Uēsiliana. Pea mo e ngaahi meʻa hangē ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kakai fefine. Kae kehe, ʻoku ou talanoa ki he ngaahi meʻa ko ē. Hū mai ai mo e konā ko ē kau faifekau. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e lea ʻa e laumālie. ʻOku ʻuhinga e nofo ʻa e kakai ko ē ki ai, ʻoku lea mai e laumālie, ke hau lea mai e laumālie, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau kei tali ʻe tautolu ʻoku feʻunga ʻa e mafai ʻo e Tohi Tapu ke ne fakahinohino kitautolu ki he ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he kuonga ko eni. Ka mou sio ki he meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū. ʻOua te mou mahalo kuo u haʻu ke tāmateʻi ʻa e lao pe ko e tohi palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke tāmateʻi, ka ke fakakakato. He ko au ē ʻoku ou tala atu, lolotonga ʻoku teʻeki ai mole ʻa e langi mo māmani, ʻikai mole mei he lao ha mataʻitohi ʻe taha, pe ko ha foʻi kohi, kae ʻoua ke fai hono kotoa. Ko ia, ʻilonga ʻa ia te ne tāmateʻi ha taha ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ni ʻoku kihiʻi siʻi. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku hoko, hanga e siasi ia ʻo tāmateʻi fanga kiʻi tuʻutuʻuni ia ʻoku nau pehē nautolu, ʻo ko e fanga kiʻi tuʻutuʻuni kihiʻi siʻi ia ʻoku ʻikai totonu ke tau tokanga ki ai, ko e meʻa ke fakasōtoma, ngaahi meʻa ʻoku tau lave ki ai. ʻIlonga ʻa ia te ne tāmateʻi ē mo ako pehē ki he kakai, ʻe lau ia ko e kihiʻi siʻi he puleʻanga hēvani. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga pē ʻa Sīsū ia, ko e kihiʻi siʻi ko ē he puleʻanga hēvani, ʻe laku nautolu ki heli. ʻIlonga ʻa ia te ne fai ki ai mo ako ʻaki, ʻe lau ia ko e lahi e puleʻanga hēvani. Ko e kakai e puleʻanga hēvani, ko e kakai ʻoku nau ako ʻaki, fai ki ai mo ako ʻaki. ʻa e potu folofola kotoa pē, ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻo aʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko ē kihiʻi siʻi. Pea talamai leva ʻe Sīsū, he ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻe ʻikai pē te mou hū ki he puleʻanga hēvani. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ē, kapau ʻe ʻikai ke lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e Uēsiliana mo e Metotisi mo e ngaahi siasi ko ia, ʻa eni ʻoku nau filifili pē nautolu ʻenau folofola ke nau lau mo tui ki ai, ʻe ʻikai pē te mou hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. Sio ki he mamafa e meʻa ko ē, ē? ʻIkai ngata ai, ko e potu folofola pē ʻoku tau maheni mo ia, ʻa 2 Tīmote vahe 3 veesi 16. ʻOku mahino ʻaupito pē ko e potu folofola kotoa pē. Fakaʻamu ke fakamamafaʻi ē. Koeʻuhi he ʻoku tau lau pē tautolu ē ʻo tau pehē, ʻio ʻoku tau tui ki ai, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki ai he taimi ʻoku tau lau folofola. Tau lau pē tautolu potu folofola pē ko ē ʻoku ʻomai he tohi fakafeangai, pe ko e tohi lau folofola ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo lau kotoa e folofola kotoa pē. Pea tau filifili pē ʻetau ngaahi malanga, ke tau malanga pē ngaahi potu folofola ʻoku tau pehē ʻoku tau lava malanga ai. Ka ʻoku tonu ke tau ʻai ke fakahā ʻoku tau tui, ko e potu folofola kotoa pē ʻoku tau tui, folofola ia ʻa e ʻOtua. Naʻa mo e kiʻi konga ko ē he Saame ʻoku tohi fakaheihei ʻi ʻolunga, ʻe pehē ko ē ki he pule ʻo e hiva. Kiʻi konga ko ē ko e sila. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakahinohino ko ē heni, taimi ko ē ʻoku lau ai e Saame, lau kotoa mo e kiʻi konga ko ia, kiʻi konga ko ē ʻi ʻolunga ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. Mo e kiʻi konga ko ē ʻoku ui ko e sila. Ko e konga ia e folofola ʻoku fakamānavaʻi. Koeʻuhi ke tau ako maʻu pē ke tau hanga ʻo tala kiate kitautolu, ʻio ʻoku tau tui, ko e potu folofola kotoa pē, fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, sio ki he Fakahā vahe 22 veesi 19. Ka ai ha taha te ne toʻo ha meʻa mei he ngaahi lea ʻo e tohi palōfisai. ʻA ia ko e foʻi meʻa, ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi he ʻaho ni. Toʻo ʻe tautolu e ngaahi lea ko ē ʻoku ʻikai ke tau fie tui ki ai. Tau hanga ʻo toʻo, talamai ʻe toʻo ʻe he ʻOtua hono ʻinasi mei he ʻakau ʻo e moʻui, he kolo tapu. ʻA ia, ʻikai ke ʻi ai hano ʻinasi ʻoʻona ia ʻi he kolo tapu mo e ʻakau ʻo e moʻui. Mou sio ki he, ʻoku mamafa ʻaupito e meʻa ko eni, meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau mātuʻaki tokanga ki ai, ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke tau kau ʻi he muimui kovi pē he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tautautefito ki he ngaahi siasi Uēsiliana mo e ngaahi siasi fakametotisi. Hono tolu, ʻoku mimio e Tohi Tapu ia ke feʻunga mo e meʻa ke tau tui ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau ko e tuku kehe ange fakasōtoma, ka ko e fakakaukau ki he example ko eni, malanga mo e faifekau e kakai fefine. Naʻa ku ʻeke ki he tama palōfesa eni ʻoku faiako ʻi he taha ngaahi kolisi tālā ko e Metotisi ʻAmelika. Naʻa ku ʻeke ki ai pe ko e hā e ʻuhinga ko ē naʻe hanga ʻe Paula ʻo taʻofi e kakai fefine. Pea ko e tali ʻa e tama, koeʻuhi tokua ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻEfesō pē ia. Ko e kakai fefine naʻe ʻikai ke nau ako. Mahalo mou fanongo pē moutolu he ʻū meʻa ko eni. Ka ko e taimi ʻoku tau foki ai ko ē ki he potu folofola ko ē ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻoku tau faʻa toutou lau maʻu pē heni. Mahino ʻaupito pē ko e ʻuhinga ʻa Paula, naʻe meʻa, naʻe palopalema naʻe hoko ʻi ʻEfesō. Foki pē ʻa Paula ki he kamataʻanga, ki he fakatupu. Naʻe fuofua fakatupu e tangata, toki fakatupu e fefine. Pea naʻe ʻikai ke ʻūkākāʻia e tangata, ka ko e taimi naʻe taki ai e fefine, naʻa ne taki hē ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mafai ʻo e kakai fefine, ke taki hē e kakai ʻo e siasi, kapau te nau ō mai ʻo taki e siasi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakatokangaʻi ʻaki. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai ʻoku mimio e Tohi Tapu. ʻOmi e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe pē ia, ʻo ʻomai ki ai ʻo mimio ʻaki ia koeʻuhi ke feʻunga mo ʻetau tui, ka ʻoku fakatokangaʻi kitautolu ʻe Pita he. ʻO hangē ko e fai, ko e lau eni ki he ngaahi ʻipiseli ʻa Paula. ʻO hangē ko ʻene fai ʻi heʻene ngaahi ʻipiseli kehekehe, ʻo ne lea he ngaahi meʻa ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻilongataʻa. Pea ʻoku mioʻi ia ʻe he kau taʻeako mo taʻematuʻu. ʻO hangē foki ko ʻenau fai ki he ngaahi konga kehe ʻo e Tohi Tapu. ʻO nau langaʻi ai honau fakaʻauha ʻonautolu. Sio, ʻa ia, ko hono moʻoni ʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua, kau poto ko eni, kau toketā Tohi Tapu, nau hanga ʻo mimio e Tohi Tapu, ʻo muimui kovi ai ki ai e siasi, ngaahi meʻa ko eni tali, ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ko eni tali, ʻi he lotolotonga e siasi ʻi he ʻaho ni. Ko hono fā, ʻoku tuʻuloa eni mo e fakakaukau ia tokua, ʻoku taʻemalava ke tau ʻilo pe mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga e Tohi Tapu. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo ʻilo e ʻuhinga e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Paula ko ē ki he kakai fefine. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo e ʻuhinga e meʻa naʻe lau ki ai e Tohi Tapu ʻo kau ki he fakasōtoma, he tokua kuo lahi hono fakaʻuhingaʻi ʻona e potu tohi ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe lava ke tau ʻilo pe ko hai te tau tui ki ai. ʻOku fehuʻi. Naʻe ʻuhinga nai e meʻa ke tau tui ki he fakaʻuhinga e tangata, pe naʻe ʻuhinga hono ʻomai e Tohi Tapu ke tau tui ki he Tohi Tapu? ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e meʻa ē, ʻio moʻoni pē ʻoku lahi maʻu e fakaʻuhinga ē, lau afe ngaahi fakaʻuhinga. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke tau tui ki hē pe ki hē. ʻE siviʻi ʻaki e fakaʻuhinga kotoa pē ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke tau tui ki ai, ko e folofola ʻo e Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai. ʻIa ko e meʻa eni ʻoku lahi hono ʻohake ʻi he ʻaho ni. Pea naʻa ku fai ʻeku sivi malanga mo e kiʻi motuʻa faifekau, mo e finemotuʻa faifekau he siasi pē ia heni, pe kau fakasōtoma. Pea naʻe fanongo tonu ai he naʻe malanga e kiʻi tama ia ʻo kau ai ʻene lave ki hono tali e fakasōtoma he siasi. Pea naʻe hanga he faifekau fefine ko eni ʻo tafuluʻi e kiʻi tama ko eni ke ʻoua naʻa toe lea ki ai, he ʻoku ʻikai toe ʻilo ʻe ha taha ia e ʻuhinga e meʻa ko ia. ʻA ia, sio ki ai, ʻa ia ko e fakakaukau. Kapau leva ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo toe ʻilo, takai ke tanaʻo mo koe, ko e hā e meʻa te ke pehē ai ʻoku ke ʻilo ki ai? ʻA ia kapau ʻoku ʻikai ke u ʻilo au tokua ki he ʻuhinga e meʻa, ʻoku totonu ke ke taʻeʻilo pē mo koe ki he ʻuhinga e meʻa. Kapau ʻoku ke taʻeʻilo koe, ʻoku totonu ke taʻeʻilo pē mo au ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e faʻahinga founga ʻoku ʻomai ʻo fakasilongoʻi ʻaki e kakai ʻo e siasi, ke ʻoua te nau toe lea ki he ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ko eni ʻoku hū mai ʻo tali ʻe he siasi. Ka mou sio ki he lau ʻa Paula ko ia, mo e lau ʻa Mōsese ko ia ʻi he Teutalōnome vahe 29 veesi 29. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fufū ʻoku ʻia Sihova ko hotau ʻOtua. Ka ko e ngaahi meʻa kuo fakahā, ʻa e meʻa ko eni ʻoku fakahā mai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ʻatautolu ia mo ʻetau fānau ʻo taʻengata, ke tau feia ʻa e ngaahi lea kotoa ʻo e lao. Sio ki he mahuʻinga e meʻa. Naʻe ʻikai ke ʻomai ke fakaʻuhingaʻi, moʻoni pē ʻoku sai pē fakaʻuhingaʻi, meʻa ko e ʻuhinga, meʻa ko e ʻuhinga ke tau muimui ke fakaʻuhinga, ko e ʻuhinga hono ʻomai e folofola ke tau moʻui ki ai, ke tau feia ʻa e ngaahi lea kotoa ʻo e folofola ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai. Moʻoni pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ia ʻo e ʻaho ni, Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻomai kiate kitautolu, hangē nai naʻa ku talanoa ʻi he polokalama ʻe taha ki he fēfē tā tatau. ʻE tā tatau nai e kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni koeʻuhi ko e meʻa ia ʻo e Fuakava Motuʻa, pau pehē. ʻOku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻaonga ka ʻoku ʻikai ke langa hake e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e hā leva, ʻa ia ko e fehuʻi ko ē ʻe fai ki he tā tatau. Ko e hā ha meʻa te ne fai hato langa hake, kapau te te tā tatau. Ko e tafaʻaki ʻe taha, te te fakakaukau ke pehē, ko hotau sino, ko e meʻa ia ko e temipale ʻo e ʻOtua. Meʻa ni te te loto ke ʻuliʻi ʻaki e temipale ʻo e ʻOtua, ʻa e fuʻu tā tatau, tā hoto sino, ngaahi meʻa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku tauʻatāina pē Kalisitiane ki he ngaahi meʻa ko eni ka te tau fehuʻi, ngaahi meʻa pē. Hangē ko e fakakaukau ko ē, ko e lao tuʻutuʻuni ʻo pehē ke ʻoua te te kofu ʻaki ha filo ʻe ua, ha vala ʻoku tui ʻaki ha filo ʻe ua. ʻUhinga meʻa, ē? ʻA ia ko e kofu pulepule. Kapau te ke, ʻa ia ʻoku hangē ʻoku taʻofi e Tohi Tapu. Ko e talanoa ko eni, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni. Ko e vahe pē ʻe ua e Fuakava Motuʻa ʻoku tuʻu ai, ko Levitiko 19, pea mo Teutalōnome 22. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ʻoku faʻa ʻohake ia he tokolahi tokua e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni. Tokua ʻoku ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo fai ki he ngaahi meʻa ko eni, pea ko ia ai tonu ke ʻoua te tau tokanga tautolu ke fai ʻa e toenga e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo fai e meʻa ko eni. ʻA e ko e meʻa ʻe taha ʻoku faʻa ʻohake, tā tatau ʻohake mo e vala, ko e vala pulepule. ʻOku ngofua ke te vala pulepule ʻa e Kalisitiane. ʻIo, ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke uesia e meʻa ʻoku ʻai ki tuʻa sino, ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi loto sino. Tau pehē pe ko e hā e meʻa, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke taʻetui ki he ʻOtua ʻi loto ʻiate koe, pe te kofu pulepule, pe te kofu hinehina, ʻikai ke ʻi ai haʻane uesia ʻana hoʻo taʻetui ki he ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke tui ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke uesia ʻe ha meʻa ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ʻomi e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē Fuakava Motuʻa ʻo fakahoko kiate kitautolu ʻia Kalaisi ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku tuku, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fai pē tautolu, koeʻuhi he ko e foʻi fehuʻi leva ia, ʻoku ʻi ai haʻane langa hake, hangē ko e inu uaine, ko e ngaahi meʻa pehē, ʻa e tauʻatāina ko ē Kalisitiane. Hangē ko e inu uaine, mo e kai ʻo e meʻakai ko ē ʻoku ʻai ki he ʻaitoli, mo e ngaahi meʻa pehē, naʻa tau pehē foki ko e inu uaine, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane tokoni ʻana ia ki he kai. Neongo tau ʻilo ʻoku sai pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻo e inu e uaine. Ko e kona, ko e palopalema ia, pea mo hono kovi pē, hoko ia ko e makatūkia. Sio e kakai ki he inu uaine ʻa e kau faifekau, Naʻa ku pehē leva nautolu tā ʻoku sai pē ʻa e inu uaine, ʻa e konā ʻa e kau faifekau, ʻa e konā ʻa e kau faifekau. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, he ʻomai e ngaahi meʻa ko eni ʻo pehē tokua, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu e ʻuhinga e ngaahi meʻa ko ē, pea ʻoku sai pē ko ē te tau toe tauhi ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia. Hangē ko e pehē ko ē naʻe tautea mate e fakasōtoma, e Fuakava Motuʻa, pea mo e feʻauaki. ʻOku meʻa ʻoku kei tautea mate pē ʻū meʻa ko ia. Ko e angahala e kamataʻanga naʻe tautea mate pē ia. ʻA ia manatuʻi e tala ko ē ngoue ʻi ʻĪteni. Ko e ʻaho te ke kai ai mei he ʻakau, te ke mate. ʻA ia pē te ke mate, ʻa ia naʻe ʻikai ke na mate leva. Ka naʻa na toki mate, ʻa e meʻa ʻoku tau mate kotoa ai ko eni. ʻOku tautea mate e angahala kotoa, kei tautea mate pē angahala ia. Tatau pē pe te tau fai, tautea ko ē pe ʻikai, ʻoku kei tautea mate pē angahala. He koeʻuhi ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua, ko e angahala, ʻoku ʻikai ʻi ai hano feituʻu ʻoʻona ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga pukepuke ke tau. Pea ke ngata pē ko 2 Tīmote vahe 3 veesi 14 ki he 15, e fakakaukau ko ē ʻoku hangē ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo ki he Tohi Tapu. ʻOku tala mai, ʻoku ʻi ai e mafai e Tohi Tapu ke fakapoto kitautolu ke tau aʻusia e fakamoʻui ʻi he tui ʻoku ʻia Kalaisi. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai e mafai e Tohi Tapu ke fakapoto kitautolu, tā ko ē ko e mafai ia ko ia ʻoku ʻomi he fakaʻuhinga meʻa. Fakaʻuhinga e kau poto mo e kau ako ki he Tohi Tapu. ʻOku ʻomai pē he Tohi Tapu. Mafai pē e Tohi Tapu ke fakapoto kitautolu. ʻA ia ko ē naʻa tau sio ai ko ē ʻetau ako kia Lufa. Naʻe aʻusia pē ʻe Lufa e mafai ko ia ʻi heʻene lau ʻa Loma vahe 1 veesi 17. Ko hono nima, ʻoku ngāueʻaki e Tohi Tapu ke fakafepakiʻi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Hangē ko eni, ʻoku fanongo maʻu pē ki he lau ʻoku toki sio he YouTube Oxford. ʻE ʻi ai e kiʻi tama naʻe ʻalu ki ai, ʻoku tuʻu hake kau ako Oxford. ʻOku sio Oxford, māʻulalo ʻaupito ʻaupito ʻenau standard ʻanautolu he taimi ni kakai ʻoku nau ako. ʻAlu he ʻatamai kakai, mo ʻene lau ko ē ʻa Paula ko ē ʻa Loma. Lau ʻoku nau poto, ka ʻoku nau fakaʻikaiʻi e ʻOtua ʻoku nau hoko e koto vale. ʻE naʻe tuʻu hake e kiʻi tama ʻoku ako ʻi Oxford ʻo ne pehē ʻe ia, ʻoku ʻikai ha lau ia ʻa Sīsū ki he fakasōtoma. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fakaʻikaiʻi e fakasōtoma? He ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi e fakasōtoma. Ka ko e lau eni ʻa Sīsū ki he fakasōtoma, ʻoku hā ʻia Mātiu vahe 19, veesi 4 ki he 6. ʻA eni ʻoku ne lau ko ē, pea tali ʻe ia ʻo ne pehē, Naʻe ʻikai te mou lau koā, ko ia naʻa ne ngaohi ʻa e kakai ʻi he kamataʻanga, naʻa ne ngaohi tangata mo fefine kinautolu, mo ne folofola, ko e meʻa ko ia ʻe tuku ai ʻe ha tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, ka ne pīkitai ki hono uaifi, pea ʻe hoko ʻa e toko ua ko e kakano pē taha. Tā ʻoku ʻikai te na kei ua, ka ko e kakano pē taha. ʻAua. Pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe Sīsū ʻo kau ki he fakasōtoma. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakasōtoma, naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata ke fakasōtoma. Tala mai foki e kakai fakasōtoma he ʻaho ni, tokua ko e meʻa ia, ko e fakasōtoma ia, ko e meʻa ʻoku te tupu fakanatula pē kita mo ia. Tala mai ʻe Sīsū, ʻikai, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine. Sio? ʻA ia neongo e fuʻu fakaleiti ia ʻoku haʻu ʻo fuʻu tangata pē, tau ʻilo pē tau ko e fuʻu tangata. ʻA eni ko ē ʻoku hoko ai ko ē ngaahi palopalema, ʻalu ko ē e ngaahi kau tangata fakaleiti ko ē vaʻinga ʻi he vaʻinga e finemātuʻa. He kuo ʻosi mahino pē ko e fuʻu tangata, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ia e fuʻu fakaleiti ko ē, ko e fuʻu fakaleiti tangata pē ia. Mahino pē ʻoku ʻikai ke hoko heʻene fakaleiti ʻana ke liliu ai hono natula ko e tangata ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. ʻA ia naʻe ngaohi pē ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine. Koeʻuhi ko ē, ke nofo mali, ke pīkitai ʻa e tangata ki hono uaifi, ʻe tukuange ʻe ia ʻa hono fāmili kae pīkitai ki hono uaifi, pea hoko ʻa e toko ua ko e taha pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke na kei ua, ko e kakano pē taha. Pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai fakamāvae ʻe ha tangata. Sio, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ko e ngaahi potu folofola ʻoku ʻomai ia ke fakafepakiʻi ʻaki pē ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea hangē ko e malanga kakai fefine. ʻOku tala mai e kakai tokolahi, ʻa ia ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa ka ko e mo e meʻa ko e tala mai, ʻō, naʻe ʻi ai pē kau palōfita fefine Fuakava Motuʻa. ʻIo, ka ʻoku kehekehe pē ʻa e lea palōfisai ia, malanga palōfisai, mo e malangaʻaki ʻo e folofola ʻi he Tohi Tapu. ʻOku faikehekehe, fakafaikehekehe pē Paula, ʻoku ʻikai ke siʻi ʻatamai kovi ʻa Paula tapu mo ia. Ne ʻilo pē kehekehe ʻo e lea fakapalōfisai, mo e faiako ʻi he siasi. ʻA ia ʻoku ne taʻofi mei ai ʻa e kakai fefine. ʻA ia ko e 1 Kolinitō vahe 14, veesi 29 mo e 30 ko e meʻa ki he kau malanga palōfisai. Tuku ke lea ha toko ua pe toko tolu, kae nofo ʻo sivi ʻe hono toe. Pea kapau ʻe fakahā ha meʻa mei he taʻehāmai ki ha taha ʻoku nofo, pea ke tuku ā ʻe he ʻuluaki. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku nau lea ʻaki ʻa e meʻa naʻe fakahā mei he ʻOtua. ʻOku pehē ʻe Paula kapau ko ha meʻa ʻoku ke maʻu ko ha potu folofola, pe ko ha kiʻi foʻi himi, ha meʻa pehē. foʻi akonaki, ke ʻomai ke vahevahe ki he siasi, ko e lea fakapalau, natula e lea fakapalau sai. Ka ʻoku lea tahataha pē. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻa faʻa lea ki ai, ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻa e pōlotu talaloto ʻi he siasi ʻaho ko ē, ko e faingamālie e kau fefine ke nau tuʻu ai ʻo fai ʻenau talaloto, ʻenau lea fakapalōfisai. Kehekehe ʻaupito mei he malanga, ko e malanga ē, malangaʻi e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 4 veesi 2. ʻA ia ko e ʻosi pē ia ʻe talamai ʻi he 2 Tīmote vahe 3 veesi 16, ko e potu folofola kotoa pē ne fakamānavaʻaki. Talamai leva he vahe 4 veesi 2, malanga ʻaki e folofola ko ia. ʻA e Tohi Tapu. Fai he faingamālie, ʻikai he faingamālie, fakaʻilo hala, valoki, enginaki, anga kātaki ʻaupito. Pea ʻaki e faʻahinga ako kehekehe. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ko e meʻa, ʻomai ʻe he kakai ia e lea fakapalōfisai, malanga palōfisai, tokua ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e malanga mo e faifekau ʻa e kau fefine. Ka ʻoku kehekehe pē meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu, mahino ʻaupito pē. Pea ʻikai ngata ai ko e ʻai ʻufiʻufi ko ē ʻulu e kau fefine. Talamai ʻe he finemotuʻa ʻe taha naʻa mau siasi pea kuo ʻosi ʻalu ʻikai ke tui ia ki ai, talamai ko e naʻe ʻai ʻufiʻufi ʻulu e kau fefine ko e uiui tēvolo. ʻI he ʻIsikeli vahe 13 veesi 21. Kapau te ke ʻalu koe ki ai ʻo lau, mahino ʻaupito pē ʻoku fehiʻa e ʻOtua ki he meʻa naʻa nau fai. He ʻoku hangē ko e ʻufiʻufi ko ē naʻe ʻai ki he kau fefine ko ē naʻe tuitui e ʻufiʻufi ia. Pea ʻai ia ko e meʻa ke puke ʻaki tokua honau laumālie. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula ko e ʻufiʻufi. Koeʻuhi he ʻulu loloa e kakai fefine ko honau langilangi ia. ʻUlu nonou e kakai tangata, ko e langilangi e kakai tangata ʻulu nonou. Ka ko e ʻulu loloa e kakai fefine, ko e ʻufiʻufi ia fakaenatula ʻoku ʻange kiate kinautolu, koeʻuhi ke ʻai ʻa e ʻufiʻufi ʻi honau ʻulu. Taimi kotoa pē ʻoku nau tuʻu ai ke fai ha lotu, pe ko ha lea fakapalōfisai ʻi he siasi. Ono. ʻOku lahi e taʻeʻilo ki he talanoa kakato e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa kakato e Tohi Tapu, he ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo pukepuke kitautolu mei hono takihēʻi kakai ʻaki haʻatau faʻahinga faʻu pē ʻatautolu. Lahi ʻaupito he ʻaho ni haʻu kakai pē ʻo lea mai ʻOtua ia ke hangē ko Selemaia ke u ʻalu ʻo lea kia hai mo hai. ʻOku lea mai ʻOtua ia Selemaia, ʻoku lea mai ʻOtua, ʻoku lea Selemaia ki hono kuonga, ka ko e folofola ko ē ʻi hono kuonga, ʻoku ʻaonga kiate kitautolu ke akonaki ʻaki kitautolu he ʻaho ni, ʻi he kuonga ko eni, tatau pē mo e kuonga ʻo Selemaia, naʻe taʻe fie fakaongo e kakai ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Sio? Ka ko e ʻuhinga ʻoku tonu ke tau maʻu e talanoa lalahi ʻe fitu ko ē ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia naʻa tau hanga ʻo fokotuʻu he ʻiuniti ʻuluaki. ʻA e talanoa ʻo e fakatupu, Sēnesi 1 mo e 2, ʻa e talanoa ʻo e tō, Sēnesi 3 ki he 11, ʻa e talanoa ʻo ʻIsileli, Sēnesi 12 ki he 9 ʻo e 9, ʻa e talanoa ʻo e kau palōfita, ʻAisea kia Malakai, ʻa e talanoa ʻo Sīsū, Mātiu kia Sione, mo e talanoa ʻo e kuonga fakamui, ʻa ia ko Ngāue vahe 1 ia ki he Fakahā vahe 20. Mo e talanoa ʻo e fakatupu foʻou, ʻi he Fakahā vahe 21 mo e 22. Koeʻuhi ko e talanoa pule ko ia, te ne taʻofi kitautolu mei hono ngāueʻaki e Tohi Tapu ki ha faʻahinga meʻa pē te tau loto ki ai. ʻOku mahino ko e ʻuhinga ia e ngaahi talanoa pule ko eni ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ke ne maluʻi kitautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ko ē he Māmonga mo e ngaahi meʻa pehē. Nau hanga nautolu ʻo fulihi e Tohi Tapu ke fakalea ʻaki pē ha faʻahinga meʻa pē ʻoku nau fiemaʻu ke fai. Tau ʻilo ko e talanoa pule ʻo e Tohi Tapu, talamai kiate kitautolu. Ko e tefitoʻi palani ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko e fokotuʻu hono puleʻanga, fakahū hono kakai ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke nau tauhi ai ki he ʻOtua ʻo taʻengata ʻi ʻitāniti. Ko e foʻi talanoa pule. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo maluʻi kitautolu, taʻofi kitautolu mei heʻene takihēʻi kitautolu he kakai. So ko e fakatātā, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe talamai kiate au. Tokua kapau Kalisitiane ha taha ia ʻoku ne maʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko ia ko e Kalisitiane, pea ʻoku ʻatā pē ia ke fakasōtoma. Koeʻuhi he ʻikai ke toe mavahe e Laumālie ʻo e ʻOtua ia mei ai. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē, ko hoʻo hoko pē ko e Kalisitiane ʻikai te ke toe, ko hono fakamoʻui pē ko ē ʻo e ʻOtua, te ke fakamoʻui ai pē, ʻikai ke toe lava ke fakafoki ʻene fakamoʻui. ʻA ia ko e fakakaukau pē, tokua kapau kuo fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻatā pē ke ʻalu koe ʻo fakasōtoma koeʻuhi he kuo ʻosi fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua, kuo ʻosi maʻu koe e Laumālie ʻo e ʻOtua. Mou sio ki ai, ko e talanoa ia ʻo e Tohi Tapu, talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu ʻoku pehē ni. Naʻe hoko mai ko Sīsū Kalaisi ʻo fakamoʻui kitautolu, pea ʻomai hono Laumālie ʻo ngāue ʻiate kitautolu ʻi he kuonga fakamui, ʻa ia ʻoku tau nofo ai. Pea ko e ngāue hono Laumālie ʻoku fai, ko hono ʻai kitautolu ke tau ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Loma vahe 8 veesi 13. Kapau te mou moʻui fai ki he kakano. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko eni, e tokotaha ko eni naʻa ne ʻomai e fakakaukau ko eni. Tokua, te u pehē ko e Kalisitiane pea te fakasōtoma pē kita, he te te hao pē kita, he kuo ʻosi fakamoʻui kita ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe Paula, kapau te mou moʻui fai ki he kakano. Fakasōtoma ko e fai ki he kakano. Ko hono ʻalunga pē ʻo haʻamou mate. Ka kapau te mou fai ʻaki ʻa e Laumālie ʻo ʻai ke mate ʻa e feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. Sio, ko e fai ʻaki e Laumālie, ʻoku fehiʻa e Laumālie ia ke fakasōtoma mo e ngaahi ʻulungaanga kovi pehē, ngaahi ʻulungaanga kovi taʻetaau. Koeʻuhi he ʻoku haʻu e Laumālie, tuku mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie kiate kitautolu he kuonga fakamui, ke ne hanga ʻo ʻauhani kitautolu, ke ne fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, ʻo ngaohi kitautolu ke tau ʻāsili hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fitu, ʻoku lahi e lau ki he tui ki he Tohi Tapu, kae siʻi ʻa e tui ki he meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. Hangē ko e Māmonga, mātuʻa ko e Māmonga, ʻoku talamai ʻoku nau tui pē nautolu ki he Tohi Tapu, Soul Witness, mo e hā fua e ngaahi. ʻOku talamai ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻenau pehē ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu, nau tui ki he fuʻu tohi, ka ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he meʻa ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau lau ai e Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau ʻilo, ko e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Saame 119 veesi 27 ki he 99. Ko e meʻa ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu, te ne ngaohi kitautolu ke tau poto ange hotau ngaahi fili. Te ne ngaohi kitautolu ke tau poto ange heʻetau kau faiako. Ke tau poto ange he kau mātuʻa ʻoku lau ko e kakai poto ia. Koeʻuhi, he ʻoku mahuʻinga ʻetau nofo ki he meʻa ko ē ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu ʻo fakalaulauloto ki ai, ki he lao ʻa Sihova, ʻaho mo e pō. ʻA ia, mahalo pē tau pehē ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku fehuʻi kiate au, ʻoku ke tui ki he meʻa ko ē ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu? Sio, ko e meʻa ko e foʻi fehuʻi ʻe taha ʻoku totonu ke ʻeke kiate kitautolu. Ko hono valu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki he Tohi Tapu. Ko e anga ia e lau, ko e fakaanga e taha tokua, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku fehālaaki tokua ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻoku tau ʻilo mei he 2 Tīmote vahe 3 veesi 15, ko e Tohi Tapu ia ʻoku mafai ke fakapoto kitautolu. Ke fehālaaki ia. Ko e foʻi ʻeke fai ʻe taha. Fēfē e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki he Tohi Tapu hangē ko ʻApaiata mo ʻAhimeleki he kuonga ʻo Tēvita? ʻA ia ko Maʻake vahe 2 veesi 26. Manatuʻi ko e tali ia ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he ʻeke ʻa e kau Fālesi ki ai pe ko e hā e meʻa ʻoku kai ai, ʻoku paki ai e tengaʻi uite ʻene kau ako ʻo nau kai he Sāpate. Pea nau ʻeke leva kia Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke mou lau e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Tēvita heʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua ʻi he taimi ʻo ʻApaiata ko e taulaʻeiki lahi? Ka kapau te ke ʻalu koe ki he 1 Samiuela vahe 21 veesi 1 ki he 6, ʻoku ʻikai ko ʻApaiata, ko ʻAhimeleki. Naʻe ʻi he temipale he ʻaho ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Tēvita ko ē he tāpanekale. Naʻe ʻalu atu ʻa Tēvita ko ē ki ai ʻo kole ha meʻakai mo ʻene kau tangata. ʻA ia ʻoku faʻa pehē ʻe he niʻihi ʻoku hala e foʻi meʻa ko ē. Ka sio ki ai, ko e foʻi meʻa ʻe ua te tau ala pehē. Tau ala pehē, ko e pehē ko e taimi ʻo ʻApaiata, he ʻoku ʻikai ke pehē mai ko ʻApaiata, ka ʻoku tala mai ko e taimi ʻo ʻApaiata. ʻE lava pē ke tau pehē, ko e taimi ʻo ʻApaiata, ʻuhinga ki he taimi naʻe toki hoko ʻa ʻApaiata ko e taulaʻeiki kimui ʻia ʻAhimeleki. Pe ko hono ua, ko e tau pehē, ko e konga tohi ko ē ʻoku tohi ai ʻo kau kia ʻApaiata ko e taulaʻeiki lahi. ʻA ia ko e pē hono faʻahinga fakaʻuhinga fakalelei ʻo e meʻa ko eni, ʻoku lau ko ē ki he kakai, tokua ʻoku ʻi ai e fehālaaki. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e lau ko ē, ko e tama ʻoku nofo ʻo ne pehē ia ko e Fuakava Foʻou lahi ʻaupito e ngaahi fehālaaki, ko e fanga kiʻi fehālaaki pē ange ko eni. ʻOku tohi ʻe Sione vahe 1 veesi 42, ʻoku lau ai ʻe Sīsū, ko Saimone ko e foha ʻo Sione. Kae pehē ʻe he ngaahi hiki tatau kehe ia, ko Saimone foha ʻo Siona. Pea ko Sione vahe 4 veesi 1, ʻoku folofola ai ʻa Sīsū, ka ko e ngaahi hiki tatau kehe ia ʻoku pehē, folofola ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he niʻihi ia, ko e hā e meʻa ʻoku hala pehē ai e meʻa, ko Sīsū mo e ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku hala, ko e hā e meʻa hala. Ko Sīsū ko e ʻEiki ai pē ia. Ko Saimone Pita ko e foha ʻo Sione, foha ʻo Siona, ko e hā e fuʻu faikehekehe lahi ʻo e ʻū meʻa ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke lava e faikehekehe ia ko eni, ke tau pehē, ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu ha ngaahi meʻa ʻoku hala. Ē? ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga, ko e fanga kiʻi faikehekehe iiki ko ē, ʻoku ʻikai ke ne fuʻu faikehekehe ʻana ke ne pehē, ko e ʻoku ne hanga ʻo liliu ʻa e meʻa ko ē, ʻa e tokāteline ko ē mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko hono hiva, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fokotuʻu e meʻa ko eni, ko e Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane hala ʻana. ʻO aʻu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fakamatala mai ai ʻa e fehālaaki. Hangē ko e fehālaaki ko ē ʻa e ngaahi kaumeʻa ʻa Siope. Hangē ko e taimi ʻoku fakamatala ʻe he Tohi Tapu e ngaahi akonaki hala ʻia 2 Pita ko e tohi Siuta. ʻOku tonu pē ngaahi meʻa ʻoku ne fakamatala, ʻene fakamatala e ngaahi fehālaaki, ko ē ʻoku ne ʻilo pau ko e ngaahi fehālaaki. Sio ko e meʻa naʻe hoko ko ē ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻo Siope, Siope vahe 42. Pea ko e hili e fai ʻe he ʻEiki e lea ko ia kia Siope, naʻa ne folofola kia ʻElifasi mei Timani ʻo pehē, kuo tō ʻeku ʻita kiate koe mo ho ongo kaumeʻa. He ʻoku ʻikai totonu hoʻomou fakaʻuhinga au hangē ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope. Sio, fehiʻa e ʻOtua he fakaʻuhinga hala ʻoʻona. Pea ko eni, mou hanga ʻo toʻo mai ha fituʻi pulu mo ha fituʻi sipi tangata, pea mou ō ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siope, ke fai maʻamoutolu ha feilaulau mo hōifua. Pea ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, te ne hūfia kimoutolu, he te u tali ia, ke ʻoua naʻa fai kiate kimoutolu fakatatau ki hoʻomou vale. ʻA ia ko e vale ia, ʻoku ne fakaʻuhinga halaʻi ʻa e Tohi Tapu ʻo hangē, ka ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, neongo ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai he ngaahi kaungāmeʻa ʻo Siope naʻe hala, ʻo hiki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga hono hiki he Tohi Tapu ke tau ʻilo ʻoku moʻoni, ʻoku hala e meʻa naʻa nau tui ki ai. Manatuʻi ko e meʻa naʻa nau tui ki ai, naʻa nau pehē nautolu ia, ko e kovi kotoa pē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui ʻoku tupu mei he angahala. Ka naʻe pehē ʻe Siope ia, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ia ko e hoko ʻa e kovi ki he māʻoniʻoni. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko kia Siope, ko e meʻa naʻe hoko ki he tuʻi ko Tēvita, ko e meʻa naʻe hoko kia Sīsū Kalaisi. Ko e hoko ʻa e kovi ki he māʻoniʻoni. Fakaʻosi leva, ʻa ia ko e 10, ko e Tohi Tapu, neongo ko e fatu ʻe he kau tangata, ka naʻe ngāue ʻa e ʻOtua ʻo ne mātuʻaki tataki kinautolu ʻo ʻikai hanau fehālaaki. He ko e meʻa eni ʻoku faʻa lau he niʻihi tokua pē, ʻo naʻe hiki e Tohi Tapu ʻe he kau tangata, ʻoku pau pē ʻoku ʻi ai ʻenau fehālaaki ko e hiki pē kau tangata. Ka ʻoku faitatau e Tohi Tapu ia mo e hoko ʻa folofola ʻo kakano. ʻA Sione vahe 1 veesi 14. Naʻe hoko ʻa folofola ʻo kakano. Ko e talamai leva Hepelū vahe 4 veesi 14 kiate kitautolu. Tau maʻu ʻia Sīsū ha taulaʻeiki lahi ʻoku taʻemalavea ʻo hotau ngaahi vaivaiʻanga. Kae kehe, tau maʻu ai ha tokotaha kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi he meʻa kotoa pē hangē ko kitautolu, kae ʻikai haʻane angahala. Ko ia, ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo e kelesi, ke tau maʻu meesi mo tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni mai. ʻA ia, ko e tatau tofu pē natula e Tohi Tapu, neongo naʻe hiki he kau tangata angahala. Tatau tofu pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e hoko ʻa folofola ʻo kakano, ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻetau ngaahi ʻahiʻahiʻanga, kae ʻikai haʻane angahala. Pehē pē mo e kau tangata naʻa nau hiki e Tohi Tapu. Naʻe hanga he ʻOtua ko hono Laumālie ʻo takina kinautolu, ko ia ai, ko e meʻa naʻa nau hiki tohi, ko e folofola tonu ia hotau ʻOtua. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe ʻemau maʻu e Tohi Tapu. Pea neongo ko e ngaahi tala fili eni ia mo e ngaahi lau ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he Tohi Tapu, ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kole ke fakamaʻumaʻuluta muʻa ʻemau tui kiate koe, mo ʻemau ʻofa kiate koe, ʻo hā ia ʻi heʻemau lau fakaʻaho hoʻo folofola, pea mo ʻemau moʻui ʻaki ʻa e folofola ko ia ʻi heʻemau moʻui. Tokoni mai ʻEiki ha ivi fakalaumālie ke fai ʻaki ʻemau fononga, ʻo mau matatali ʻaki e ngaahi pole kehekehe ko eni ʻoku fai ki hoʻo folofola. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi?